Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Dernie preparatif pe finalize pou akeyir bann fidel dan kad pelerinaz Per Laval. Premie Minis ek bann manm Task Force inn al sir plas pou enn konsta bann travo ek bann dispozision ki finn met sir pie. New Delhi pou akeyir some G20 avek partisipasion Union Africaine ek bann lezot pei. Enn evennman akot finn met sir pie bann mezir strik. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou zwenn so omolog Shri Narendra Modi. Plizier diskision bilateral inn prevwar. Dapre Hindustan Times, Narendra Modi pou zwenn Premie Minis morisien avan mem ki li zwenn Prezidan Zetazini. Kanpagn ini kont ladrog pe kontigne. Premie Minis inn zwenn bann etidian Polytechnics Mauritius akot li finn met laksan lor linportans sansibilizasion ek langazman bann zenn. Ek lor plan internasional, Prezidan ris inn dir ki li pou livre bann sereal gratwi a sis pei afrikin ek li pou relans exportasion bann sereal ikrenien, me a kondision ki so bann demann respekte. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Bann dernie preparatif pe finalize pou akeyir bann fidel dan kad pelerinaz Per Laval ki pou fer vandredi 8 septam. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann manm Task Force inn al sir plas azordi pou enn konsta bann travo ek bann dispozision ki finn met sir pie. Sef gouvernman dir ki li satisfe ki tou bann parti prenant konserne inn akonplir zot travay a tan. Dan Sainte-Croix, enn lanbians serenite finn deza instale, alor ki nou a 3 zour gran pelerinaz o kavo di Bienheureux Père Laval. 159 tou bann baryer. Bonzour, Premie Minis. Se bann zelev Père Laval RCA School ki finn akeyir Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn fer enn vizit sant Père Laval pou konstat bann dispozitif ki finn met an plas dan kad sa levennman nasional spiritiel la. Bann fidel, zot pou vinn ver kavo Bienheureux Père Laval sa vandredi 8 septam la. Sa lane la, pe atann enn pli gran nonb fidel a Sainte-Croix, sirtou pandan wikenn. Enn pelerinaz fizik, me osi interyer. Se enn letan lapriyer, meditasion ek rekeyman spiritiel. Mo bien kontan ki sak institision, sak departman konserne, donk, inn asim zot responsabilite. Le site visit finn permet nou trouve ki manier, donk, tou sa bann travo ki ti dir pou fer la, inn realize. E mo bizin dir, zordi, mo trouv legliz de Sainte-Croix e lanvironnman kanmem inn bien ameliore. Alor, mo dir mersi a tou sa bann lotorite ki finn fer zot kontribision pou ki nou veye a se ki le pelerinaz de Père Laval fer dan bann kondision tre pie, avek lapriyer e rekeyman, e ki tou kapav pas dan bann meyer kondision. E biensir, nou lapel a tou bann dimoun ki pou konverz isi, se ki zot osi, zot bizin pran tou le prekosion neseser e zot fer zot pelerinaz dan lord, dan disiplinn, dan tout sekirite. Sekirite, transpor, infrastriktir, tou pre pou akeyir bann fidel. Gran lames ki pou prezide par Monseigneur Michael Durhône pou kapav swiv li lor MBC apartir 8 er aswar. Le pèlerinaz tonm enn wikenn. Donk, preparatif ankor plis pou nou de notre part. E mo anvi rasir tou bann pelerin ki pe vini, ki nou finn pran tou bann dispozision posib pou ki zot pelerinaz pas dan de bonn kondision. E mo anvi vreman rasir bann pelerin, tou bann Morisien, ek osi bann Rodrige, e tou bann dimoun ki pou vini dan sa pelerinaz la tou le lane, ki antouka tou est fin prêt. Prezidan Task Force Nasional pou pelerinaz Per Laval finn osi vizit kavo Lapot de Pov. Se isi mem ki bann Morisien pou priye dan bann zour ki pe vini pou gagn gras Bienheureux Per Laval. New Delhi pe akeyir 9 ek 10 septam some G20, se 18em rankont de bann sef deta, minis, OCAD, sosiete sivil ek gouvernman indien. Premie Minis indien Shri Narendra Modi inn invit nef lezot pei, parmi Moris, pou sa some la. Nou revinn lor prezidans indienn ki ti koumanse le 1 desam 2022, ki pou pran fin 30 novam 2023. Lind finn swazir pou mark so prezidans atraver diferan sinbol. Dabor, tem ki finn swazir, Vasudhaiva Kutumbakam. Sa expresion sanskrit la sinifie lemond se enn fami. Li afirm valer tou lavi imenn, animal ek vezetal, ek zot interkoneksion lor later. Logo G20 inspir li de bann kouler vif di drapo nasional indien. Li juxtapoz laplanet Ter o lotis, fler nasional Lind, ki reflet lakrwasans omilie bann defi. Ansam, logo ek tem transmet enn mesaz for prezidans indienn di G20, mesaz ki konsern lalit pou enn krwasans zis ek ekitab pou tou dimoun. Se otour de tou sa bann sinbol la ki group de 20 pou diskit bann anze ekonomik di mond. Depi so kreasion an 1999, bann sef deta, bann minis finans ek bann gouverner labank santral zwenn enn fwa lan pou propoz bann solision a diferan kriz ekonomik. Bizin kone dayer ki G20, ki konpoze de 19 pei e de Linion Eropeenn, reprezant 85% komers mondial, de tier popilasion mondial ek plis ki 90% prodwi mondial brit. Sa lane la, Lind finn invit nef pei vwazin ek pei ami, parmi Moris, pou sa some la. Pou Lind, prezidans G20, li mark osi komansman Amrit Kaal, setadir enn period 25 an ki pou amenn li a santener so lindepandans. Pou some G20 finn met sir pie bann sekirite strik dan New Delhi. Di 8 o 10 septam, lakse a lakapital indienn pou kontrole avek bann restriksion ek fermtir dan larezion Pragati Maidan. Plis detay an korespondans avek Claudette Geoffroy Gadevadou ek Sailesh Bijmohun. Se enn dispozitif sekirite exsepsionel ki finn met an plas dan lakapital indienn. 130 000 polisie New Delhi finn mobilize ziska lindi pou sekiriz some G20. Bharat Mandapam, ki sitie dan Pragati Maidan, pou akeyir sa levennman la le 9 ek 10 septam. Sa sant de konvansion internasional la, par exselans, li fortman garde ek sekirize. Lakse dan so bann alantour, me osi dan lakapital, li kontrole. New Delhi, ki finn dayer et divize an plizier zonn. Bann lekol, bann azans gouvernmantal, bann lantrepriz, bann bazar New Delhi finn priye pou ferme pandan trwa zour. Bann lie piblik ek touristik, zot ferme depi kelke zour deza. Se premie fwa ki Lind pe akeyir some G20, enn randevou de bann pli gran pwisans laplanet pou diskit bann anze mondial kouma lekonomi, sanzman klimatik, sekirite alimanter, transformasion nimerik, me osi bann sitiasion zeopolitik. Dan enn lartik ki finn paret azordi dan Hindustan Times, Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou zwenn so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth pou some G20 an premie. Narendra Modi pou osi diskit avek Sheikh Hasina, Premie Minis Bangladesh, avan ki li zwenn Prezidan Zetazini Joe Biden ek Prezidan komorien Azali Assoumani, ki prezid Inion Afrikenn. Sa lartik la dir ki se a la demann Premie Minis indien ki Linion Afrikenn inn invite pou sa some la. Dan enn deklarasion a lapres azordi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn komant lor so mision dan Lind dan kad some G20. Li'nn dir ki Moris pou fer konet so pozision lor plizier dosie inportan pandan bann sesion travay. Li'nn osi azoute ki li pou zwenn so omolog indien, Shri Narendra Modi. Dosie Chagos pou osi lor latab diskision avek Premie Minis britanik Rishi Sunak. Prepare pou sa reynion la. Se enn tre gran oner ki Moris invite pou partisip dan G20. E evidaman, nou, toutoulon, nou finn aport nou kontribision parski ena plizier tem ki'nn evoke pou la preparasion de sa gran reynion de G20 la. Ena plizier dayer minis, ena plizier ofisie de diferan minister, de diferan institision ki'nn partisipe pandan enn bon bout letan. E donk, evidaman, Moris, li pou fer so pwin de vi koni, li pou fer so lavwa antann. Mo kapav dir a se stad, mo pou ena enn rankont avek le Premie Minis Narendra Modi. Mo pou ena enn lot rankont avek le Premie Minis Rishi Sunak. E mo pou ena lezot bilateral avek lezot pei osi. Donk, le dosie Chagos sirman pou revenir avek. Wi, avek Rishi Sunak, sertennman. A enn kestion lapres, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor remaniman ministeryel avek nominasion bann nouvo minis, enn desizion ki finn pran dan enn lespri partaz bann responsabilite. Sef gouvernman inn osi insiste ki pena okenn rezon pou ki Attorney General Maneesh Gobin step down. Selon li, pena okenn alegasion koripsion kont li. Nou ekout li. Ti ena bann minister ki ti pe asime par, donk, enn minis e ki ariv enn sertenn moman, evidaman, nou trouve ki li meyer ki nou nom enn minis pou li kapav okip enn minister osi. Donk, lanominasion inn fer dan lespri ki nou kapav donn responsabilite osi a bann lezot. E pou ki, biensir, lekip fonksione kouma nou ti pe fonksione oparavan. Ivan Collendavelloo, ki ti deza detenir enn pos ministeryel, bon, zot kone seki finn pase, mo pa pou revinn lor la, me nou an atant de lanket. A la swit de lanket, nou a gete ki pou sorti de la. Si zot pou rapel, dan lepase, zot inn poz mwa sa kestion la, konsernan le minis Gobin, mo dir. E sak fwa, mo'nn dir mem kiksoz ki mo pou repete ziska zordi, napena okenn alegasion de koripsion a lankont de minis Gobin. Donk, pena okenn rezon ki fer li bizin step down. D'accord, mais n'empêche, les noms des deux personnes sont cités dans cette affaire. Sont cités par qui ? Par les journaux, par les médias, par les autres. Mais il faut que ce soit cité en termes d'allégations devant l'institution ki pe fer lanket. Si mwa, olie mwa ale, mwa al donn prev devan enn institision d'investigasion, mwa ale, mwa al fer enn alegasion kont X, Y, Z. Be, savedir lapersonn bizin step down. Mo krwar nou bizin serye, nou bizin enn prinsip. Ou dir mwa enn alegasion, kisannla inn fer alegasion kont le minis Gobin ? Inn fer ? Mo pa'nn trouv misie Etwaroo inn fer okenn alegasion de koripsion kont le minis Gobin. Mo pe redir ou, lanket est en cours, li kapav mem inn vinn dir pena okenn alegasion de koripsion kont l'Attorney General. E mo, silvouple, mo pe demann ou, dir mwa spesifikman, quelle est l'allégation ? Zafer Sherry Singh, trouve lor so dernie arestasion, inn inplik de VVIP, e paret ki pe inplik ou ladan, eski ou ena kiksoz pou reponn a seki li... Wi, mo'nn trouve ki li pe dir ki mo pou bizin vinn lakour, be, les li konvok mwa. Ena bann avoka tenor ki pe asiste li. Be, mo sipoze zot pou konvok mwa pou vinn lakour. Les mo gagn enn konvokasion, lerla mo ava reponn ou. Mo pa azir lor bann koze ki pe koze ou spekilasion. Nou a gete, li'nn dir li pou konvok mwa. Donk mo pou atann. Li pe koz pou konvok mwa, li pe koz pou konvok mo madam, Li pe koz mo zanfan, mo les sa zot lapresiasion. Pe vinn koz mo zanfan. Fini fer enn mwa depi ki Premie Minis inn lans kanpagn ini kont ladrog. Bann rankont avek bann zenn pe kontigne. An sa mardi la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn zwenn bann etidian Polytechnic Mauritius dan Pamplemousses, kot li finn met laksan lor linportans sansibilizasion ek langazman bann zenn pou lit kont sa fleo la. Un accueil chaleureux pour le Premier ministre au Polytechnics Mauritius Pamplemousses Campus. Bann etidian finn mobilize an nonb pou sa rankont inportan la, demontran zot langazman ek zot lintere anver lakanpagn Ini kont ladrog. Enn kanpagn ki repoz larzeman lor partisipasion aktiv de bann zenn. Pandan sa rankont la, Pravind Kumar Jugnauth finn diskit de bann danze de ladrog ek de linportans de laprevansion. Nou bizin fer enn manier ki enn zenn, li ena bann lwazir, li okipe par bann zafer ki sin, ki korek. Bann etidian finn reazir avek antouziasm e zot finn exprim zot determinasion pou lit kont sa fleo la. Sef di gouvernman finn ankouraz bann etidian pou et bann anbasader de lakanpagn e a sansibiliz zot bann per lor konsekans devastatris de ladrog lor lasante ek bien-etre de lasosiete morisienn. Li inportan ki nou met boukou, boukou lanfaz lor sansibilizasion. Bann zenn mem inn demande aski bizin ena boukou plis kanpagn dexplikasion, dedikasion, zot bizin ena plis de konesans pou zisteman kone, pou fer ladiferans ant seki bon, seki pa bon. Nou pa pou kapav donn meyer rezilta posib si nou pa gagn kolaborasion de tout lapopilasion. E bann zenn ena enn gran rol pou zwe ladan. Lotorite, nou pou kontign azir. Nou pou kontigne veye aski nou intensifie nou konba. Bann etidian, kanta zot, zot finn partaz bann lide inovan konsernan lorganizasion de bann aktivite de sansibilizasion o sin de zot kanpis ek zot kominote. Nou bizin ansam pou anpes nou bann kamarad, bann zenes, tom dan sa fleo ki apel ladrog la. Mo trouv sa enn bon inisiativ ki le gouvernman pe mete, ki pou tir bann dimoun depi ladrog. Promot enn bann zafer kom lespor, par rapor a ledikasion, bann aktivite osi ki kapav fer zot sorti ladan. Ed bann viktim de ladrog e pou anpes le trafik de ladrog e osi anpes labi de ladrog. Polytechnics Mauritius kontribie egalman dan lalit kont sa fleo la. 4% de zot program akademik bizin pas dan Creativity Action Service. Nou gard zot bizi, ouswa zot lekol, ouswa zot dan similasion, ouswa zot dan lindistri. Me mo krwar sa li evit boukou bann lezot problem, inklian lalkol, ladrog. Sa kanpagn la fer nou rapel ki lazenes de Moris li pre pou inir pou enn lavenir meyer, determine pou met fin a linflians destriktris de ladrog dan nou lavi. A lokazion pelerinaz ver tonbo Bienere Per Laval, sa vandredi 8 septam la, Konpagni Nasional Transpor, CNT, pou asir enn servis de nwi. Bann bis pou disponib 18 er vandredi 8 septam ziska 1 er dimatin samdi 9 septam. A lekran, zot kapav get bann diferan larout ki pou ena. Bann bis pou kit laplas Imigrasion ek lagar Victoria Port-Louis. Lor plan internasional, prezidan ris inn konfirme ki li pou livre bann sereal gratwi a sis pei afrikin ek li inn dir ki li pre pou relans lakor sereal ek li pou permet exportasion bann sereal ikrenien via Lamer Nwar, me a kondision ki so bann demann respekte. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou mi kouver ek demin matin pou ena lapli lor lamwatie lil ek lor plato santral. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6 er 14 ek kouse soley 18 er 1. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.